Dark Moon Mog, c'est que non? Ouais. Dark Moon Mog, c'est que. Excuse-moi, un problème, le Mog, c'est que, mais non, tant que ça va. Là, tu vas pas dire, hier, monsieur, il Mog, c'est que, il saoule. Il Mog, c'est que, je l'ai quand même un peu sur le plexus, non? Ça y est, hier, le plexus. Har du halsbrann? Fuck. Hva er halsbrann? Det er når du... Det er liksom acid reflux, det er når magesyren går opp i spiserøret ditt, liksom. Men det er når du har vondt i halsen. Ikke halsen, men litt lenger ned. Jeg har jo ikke vondt i halsen. This is how you fucking count to this fucking piece of shit. Jeg tror det, fordi... Hver gang jeg liksom trykker meg magen og så videre. I solarplexus blant annet, så gjør det jævlig vondt.